Ejiri mitwalo 14. Chi. Sangala mwere makani sangala. Ino mitwalo 14 Sangala mwere wena sangala. Midam. Mwere gano tu sangala na makani wena sangala. Bana makatu sanyuke na makani wena sanyuka. Balango tikalala. Niga na makani wena niga. Ulala. Everything. Wena tano kaga sangu nana mwenda 10 na malala 12 13 la halafu ihom sangala naongeni na sangala uyemba kwamba asobola oyo baba waife Katonda asobola omunonya n'omunyweza owangula ali mulala alina obuyinza Katonda asobola omunonya n'omunyweza owangula tumwesiga tuwanguzenga Katonda asobola omunonya n'omunyweza owangula abasiraamu sola tudinyweze Katonda asobola omunonya n'omunyweza owangula abakirisitu okujangayo okusaba Katonda asobola omunonya n'omunyweza ng'owangula nenda twegemu omutonzi yenka ezira musinga n'oyo asobola takolera muntu lwa bugaiga wazira kye yeetaaga nweza bw'asaala iwe nkobera kwali n'ebirwaire ng'abasawo bakubinga bireete wa mukama eno nze butinalunga maani n'eidembe weneegemu omunene yakomba ezinesi nimwe nvuma nsirika tiyomba balika mikono omutonzi aliyo mwene tusanuke ng'olwembe lujja nti Katonda asobola omusinza bambi wangula naye kituufu ebya byona bikiyita Katonda nti ni mwene buyinza yatonda ensi eno yona ne wobanga oli mu mbeera bambi embi wabula nosaba Katonda sala yagiwulira wabula kiba wa kiseera asobola kuyamba leero obeido badozi wabula wiiki eyo omwezi ogwo bambi Katonda yakwidukira bambi nga bwe muli kumbona nze ne ttiimu yange tuli mu kibuga ky'Iganga nga tuva ku shoppinga bambi ku bintu okutwalako ku bambi omukyala Asiya yenabalaga eyalemala n'abaana be oti 5 bitundu ebyemayuge nakuyina inoma nabita sitole ya Asiya nga Asiya ono yazalibwa n'obulemu wabula olw'okuba nti amaka gafiira mu baali baavu abasaada baidanga bakozesa advantage yokuba nti ali mulema bamufunisa embuto oluvannyuma bamuleka nga bamwagaana eyo mu mbooli baida bamulimbikiza yo n'obusente bamugwaku mu mbooli olufuna olubuto ng'omusaada amugoba ng'abandi bamwagaana eyo mu senta nga ali kutambula bamulimba n'obusente olufuna olubuto bamugoba era nga wendogera wano Asiya ali waka yaira waka owa mama ye yatyama wabula nga mulema n'abaana babona balema era oluvannyuma olw'okulaga embeera ya Asiya nga ali mu mbeera mbi nga alina ku buyambi eri mami waife okuva ku nsi edda okuliya yatuweera ku busente yakati Yazid twalirako ku Asiya ku mmere omweku ku n'obusente obundi bumuyambeko ku bambi okusomesa abaana era nga tuli wano tubasaba mutwenge kutujja mu bitundu ebyemayuge tutwalire Asiya bambi ku buyambi ndi Yazid Yolisigira akali ku subscribe please go ahead and subscribe, like and share our videos. Why media? Why media? sangaira kubabuna Kali sangaire ino sangeira kali yoti eyo so kali
abalire kyokoze ekimyole ekiri wano kale nkuleetera omulenzi era tujaniirwe ndize twafunye ku buyambi bwendi yekuwa buyambi wankuba omupayisa najja obona omupayisa guli bubi soka ogema n'akantu kana akasindala neyanziza baba neyanziza omupayisa gwefana tujje gana mani tujje sema yangu imwe isima asala bano bagwendi twaize twaje twasaka mami tujja kuba obaga luli gano leeta n'ebintu wano idagano tube gano kaka kasana katocha ayenga mbawe ebintu bino yakyakola akatebe kale anaje ndengalete jota akatebe kale male yoite iwe joita akatebe ako iwe na babanga wayiba n'abaana atone yekubye isoko ide sweet isoko ide to sweet ngayo lero onumye dano isima kuna kashuti kange soko ni wani amenago ninze ndibogeza Hadija ndibogeza osomata kumeka bifo ndibogeza isima setano ogeme ku ndibogeza nga anumye bulungi mu maiso wano anire bulungi anire nawe sembe za kamera mami tawo awawo ngonirire oli kujawa makeup nga wekoza makeup Yazid kone bya katonda buli muntu asanuka mu mbeera ye ngonirire ngoli oto mugoli yatojire ku isomero tijire ki uniform erindala mwino wajambala iwosigala waka oli kujja kunkobera nino okuvaga no nga nkwere sente da uniform neyanziza kale bambi nino ovaga no nga nkawere atono big man ni wani hello nze de papa mu rugo osoma mbe lwaki onti ebikola nze mbizira ebiki ebintu nze mbizira ebiki bya kusoma oza bya kusoma ngaki ebitabo eyindifomu wakoma mu kyakumeka mu kyakusatu buti okola ki ku kyalo kuno azira okuba misota oh my god ibanange ndine isangalo yaze banange ndine isangalo kuchaza kubageni ndine isangalo yaze banange ndine isangalo kuchaza kubageni tuchirira mu baraze nisani ndine isangalo kuchaza kubageni ononi Yazid ndine isangalo kuchaza nsimye byakoze ndine isangalo obwalo kubalema ndine isangalo kuchaza akazilo kubula ndine isangalo kuchaza banana ampaire ebirabo ndine isangalo kuchaza kubageni ebintu bibino sangalo kuchaza kubageni bambi tuli basangavu mami mami soka kyamire kukuwano kakase na katochi tutakyakukola buli katochi atoma na katonda atuwira mu yatuwa ebisingawo iwe seta kukuwano mpola kasubira nti bano muli kutambula bulungi waka wali watya kakugemereko yaka membe nakukobera ensula endya sabiza busabirize mutaguni eyo lwebinemye naira nabawo so leo tujire mu town tujire ki mbegano nabaire yoido kalero nino okutyama kuwaka ade ari yabaire yoido akaye kabiri haize so nibana bagabira bemusabisa bona babesinwa batwa sinwa ekwa kyakukola najire bulungi ali nafunye ba transport yandiza gabirindirayo nokutyama okay kachikangwe galo idagano tubone so mami navo anonga ndaze mbozi yo NC nikalo nikani sit down tyama mpola oye nani era shimi ai tyama bulungi tyama ba ola shimi bawo ba ola shimi
azata burashimi mureke tole bino bigere byo kuwaya so mami nali wali nalaga ensi obuzibu bwaliwo bitamu watukobera kuku kubona abona okuliwo abaana tebasoma n'ebintu ebindi era edda kwongera okutukobera kuku nibana abaana batagire ku isomero yena lwaki tasoma byona aye nga mukutwalira walala oluvannyuma lw'okulaga emboozi yo eriyo twafunyeko kuba muzakisa batuwa ku buyambi ngeri bambi omukyala abeyo kuliya yabwine emboozi do yakati Yazid no twalirayo ku omukairo obuntu buno yankuba nkuguleyo ku mupaliso ni guno bana yanzizira nga bwandagana akafaza kanali ndi kunkumulanga ako mpaliso nogo ndidi kona kwagana ngo ina akapaliso kakutufu akotike ensulako so yakati no leka tumpere yo kuwere yinchinya tomana busobozo bodi yabona abawo bidda kutwongera ayi nga bakwera mpaliso gugwo yanziza ino twafunyeyo kwekira 10 eda bando yanziza sebo mami yatwere kwekira 10 eda bando ati batwalire yebale amponiza kwena kudino mpano kujja kusulungana ku bantu ne yanziza lino ndibwine bando mogeza mugemenga mami yatubwereyo kuno omutiere kiro 10 yanziza bado kuguno ale gira kuino yanziza emereno yemupayire obuyambi bwona mama nkusabira emirala beko kaliwo oba okundera ne yanziza era ndi ntyagavuyire bino bulamu bwe bubaawo ajja kuva ebisingawo yanziza mami Yazid tazibangira takolaki tabira byabogezi okay so ID ekisinga kutumala mu maani twide ntwayamba abantu ayo tuveno gatuba kubye migongo abantu batandika okutwogerera ebigambo oyakuwera omutiere kiro 10 buti bamuwere kiro 3 yakuwera mpaiso yinchinya buti bamuwere yinchi mukagedindira olide ebintu malamu abyogere mu batuyamba akaye ebigambo ifotuke kaye bamala balalabo bemukobere ko tuna batukobera twena mutumala mu amani ifotu janga tuyamba abantu najanga nchibulira kuku ojo kutuko bakatoka mutawuni nga bakubira isimu ona alikoba mbu omuletere kiro 5 daka wonga embo kiboneka bamuwere mutiere abantu bakuno batyo tibatwendeza alabe muri kola bino bantu kubula masimu era bakabakubire kuba namba daimwe da masimu so tulire bigambe bye bitumala mu amani twena Luisi tuba owife yemvira tuli bulungi no nande berenga nsabe ebintu nsabira abo owife ayi twenda kuyamba abantu katuyambe ko kwa abantu abandi aye kinu manekyo Luisi abantu kai twamala twawulira ebigambo aya baba irugavu batyo bayirugavu batyo so mami enemere ja kutambuza kwetya mmere akugemera ngalva ma wiki 2 family yeri bunene etya nabana musanvu gonga bana musanvu tumuli kujja kulya mutia ona kumulya mutia wa nemere onako eggulo n'omusana ngose kiro 3 eggulo n'omusana kiro ku ekyo ky'omusana nagoya akawonga nga kiro ndana kitono twala ko musana eggulo kweyo yeneyo yango ye kyo ndakitunula musana eggulo kai ni dontyo kai bende wozanti kuli nakolya kiro 3 bende wozanti mwogezo no wakabuta akanene Gona musana kiro ndakitundu kabiri dontyo gona musana kai so ono mwogeza lwaki tasomi anti uniform erindala kabiri ole najire mu wapana kuduza ologundi kubali naina pogano kati ona atyenye so basoma mu shift sinti oluwa kosa ku uniform olati amaka yundi yaje agisomera mu nanti ke bajanire ya amulala bamukubajira maleya buti uniform ya sente meka uniform ya mitwale 2 kubeda baditungi kizawo uniform dili ku isomero otwale mitwale 2 kwa uniform tubakwikiza kugula rugoye rurwo oje otunge mwene be
diri okwo tikaba atwenkeza jaso tola mitwalo ebiri bakuwa uniform abagitwala mu office bakuwa. Okay, so atolo omusaada ole nani amaina ge oyo ni kuzaifa mu rugo tasomangako yakumami kyakusatu era tamu ntagisomye tamu yana tasomye eno lwaki pegano songa esooka nga bw'obona enjira ebigere bimuluma akwetuka aje ayire kabirida aje nga dozi taba atafuluma mu nnumba zakagaali azira kagaali era ali bubi azira kagaali aye nga ayenda okusoma awo bwine enjira eyo kumpi gatyo aja n'okutuuka omoti kabiri naava okulima musinga okunirira ate n'ebigere aho nokwasa kabiri yaba kabiri yakulula ebigere aya kanti amala gatyama gaali azira ayenda egaali azira wa myaka emeka myaka 16 yakuba mu kyakumeka yakuba mu kyakusatu wantambula okujja okusoma gale uniform agenda apakasaku edda kunkoberako ku byapakasa so obuti ono eneno yoli kwenda ono ya nasoma yenkaye tuba tufe ku inono ono omugalo ono ndi boogeza so olwo okusoma kodi ngaafunye kagaali tasobola kutambulira ku miti mwene tasobola mala oniga abalamba tekiyegola nawamu bondo mwene bwakwatwika aida kutulagamuko so aida kutukobera buti mama yatuwere kuna kasente ako tukujja kutoka ku mitwalo ebiri tuwe kuono da uniform aye njadigemya yige nigo oli kujokola ki okumugwira kuba nige mama edisigalawo niwe dikuyambe kwano mu maka obone engeri yotambuzamu obwongo niwo yotambuza mwene ebintu byo nayanza mukaire waife oyo ali kuluye eya ini byayo tukolera bino kama munkumire nanga mukali kirala naye akamuwulira byakoba awena bwotutuukirire eno mwebaza yagire mitwalo 14 chi sangala mwene makani sangala mitwalo 14 sangala mwene wena sangala Mwiram Bere no tu sangale na bakani bona sangala Bana makatu sanyuke na bakani bona sanyuka balango tikalala niga na bakani yena niga ulala ebiri Ulena tano kaga sangu nana mwenda 10 na malala 12 13 la halafu ihom sangala na ungani yana sangala kuyemba mita kwemba lano bene gano tu sangala na ungani yana sangala sangala na ungani yana sangala mungalo wensanuka na bagani bona sanuka wensana musana na bagani bona bene maka sangala na ungani yana sangala ni Yazid sangala na ungani yana sangala mkwebaza sangala na ungani yana sangala. Okay mami neyanziza so kawebaze mami akwera akasente ako nemere nompaliso mama neyanziza butaboneka kwemugema ku mungalo butaboneka ku gamye mu mungalo munebagize nsaba kwebaza iwe mutuukirira omuguliriza byayogera nkwebaza nali neishano lingi buti uniform jaji fulali kuisomera nikwenda otandika okusoma ku Monday ngoba ni uniform yiyo iwe nizogula olwokuna ojja kuirayo kaka sote ija kuja lwakuna ido olwokuna nendo ojja ku olwokuna batwaire mitwalo ebiri da uniform mami kyetagisa ku bitabo akasente akuida kutoka kwa akasente mugule ko butabo sente edo dende se kyobona lesa akasente nkolekere okanje nyagula ko bitabo ni uniform
kasigala kange makasa kuli butawa bumeka Abagenda mukaaga. ni bire binene Abinene byonna bina. Okay. So ebyosoma obitegeera ku ssomero? Mbitegeera. Otegeera? bakagira nani abuuza So osobola okuba oluyise oba gakumeka mu mbeera eno y'okwosakwosa oba kuwakumeka kibiina? Mba wa 7 ku baana bameka? ku baana 5 na bana. Kikuba ng'oyita okwosakosa katonda wankale gabona bano obona ku buno obugezi bw'olina bwongo yitokwosakosa ng'oyibuli olina ebitabo mulimangu baana abamugezi eidi ekyokukola mami emitwalo 14 lino okusabiriza mutawoni kiri kutwalira ebbanga kyokusabiriza 14 luba lunaku lwofunye omutwalo anga ogiye ku maduuka ogiire ku musigiti transport okuva wano kujja iganga emujja okusabiriza n'okwira sente ng'emeka kujja n'okwira senje kanaana kati ofunye mutwalo mafuta munumba ozira endaga kakasabuuni wewolako kuiduuka akaito endojo sasuleku ojo kuzanga dofunye oize kai mukusasula mabanda banda olwokwenda omukwano n'abakuwola mwebale byemukoze neyanziza bana tugezizaako okubambi ti byangu naddala okonvisinga banaife ababa bana obuyambi ti buli muntu nti abana sente nti ayamba ayi ti kyangu fe tugezaako wakubera abantu tibana abantu bali bubi ayi ng'emboozi yo bigali wano n'owaya byagema ku bantu bakati bambi kamami bambi babona akafaliso babona numba bweri enigirivu ndituka jokoni nkaya chiobere mukayi kufuna kyakulya twasogeza mu kakiro kaifoya kakawunga ntayire ku obudi ndikuja kufumba amana zabera jawa ndibogeza awina kweniriza kwatyo nga wekubye binankali mutubira biki futi lipstick okoza isaki bimuli okoza isaki Nera bimuli mukola muti ebimuli oli kukuna ebimuli byewesigisa kumboneko nenda kubona ku lipstick owekyala abatya biri ku isomero mujere mwatola wata ku ebimuli kuta bukute imufwesi lipstick mwene nazira yoba wona enda kuta obulamu otambulirewo wina ganirira agenda abitewo kale isimateza kamera mpaye mukono omusado ono mpala wenaawo so iwe ni wani amainago nze nze kuzidde eifa mu rugo ani oboni nze kuzidde eifa mu rugo olina ekiguguma so okuyingira omusadolo wa kamera ki obulamu butambula butya waka wano abuli awo obulamu butambula butya buti wano wakoza kyokola ezira owulira otya okuba nti balina bajja basoma nga itosoma era mpulira abubi aye nga ninye enda ino okusoma ku isomero walekera okusoma wali obitegeera ino ibitugaite ku ibiri ina deni wali obitegeera so just kagaali gali bikere byo bimula byobone ebyo samwezi yegutuka ngamaze kubikosa akatubisa okuzima byona byala ngokunaliko bwa masira alaba kusuya maji bwebinira so buzibu kibwo ofunanga oli kuyavula nebigere ebyo bakuzirako ku kintu kyona era mpulira abubi ino ng'okuze okubaako n'akasente ku kyalo kuno wena ojja watema ku bikado bene bapakasa ku kyalo kuno mpulira bajja batema ebikado tosobola kujjako n'otematemako ku bukado nange so tukuyambe tutya iwe obona nikamumpune ali nze ntandika okusoma kagaali
Anyway, tubone wena tomana weba yatuwa asobola okutuyamba akagali sobola okuhinga ayo bugali nga bwabe bugali banga buzibu bugali buzibu akagali akabalema miyondera kitundu eyo so tikangu kyovobona tibyango bugali oyagala n'abakulu abantu abalina obulemu abakulu nga gali edi balimo okufuna gali nzibu da sente miyondera na kitundu biki ayinga bambi atukusabira engembera tinungi mbera tinungi kale so iwosula kuki sula ukavwera wasula kavwera oli otimwani gale kula wayeyo asula kavwera buti mami nabera za mpaliso mami yetufulira mpaliso igozira mpaliso nzira iwosula kuki Nasula mukeka. Wasula kumukeka ebyo mpaliso babivwako Era ki toyenda bigonda era ne gomba bagula mbalako. Mami yinchinya yoko mami yinchino yinchinya yoko atengesa omutwe santadire wano ntaku bino na okoze omulimo noti didi sente diro tayidemu didi kawunga didi mutierego mulimo gwa mani baba tugeziza ku mami mulimo gwa mani tugeziza ku mami mulimo gwa mani sote diaye wali onkobye batufune kuna nkanya yi oyambe bukalimi basaba ni banyabo nali wano mami yankoba ati ya enumba aenda kodiwa plastinga mwataka yumba katono bichi haya akasente kakali kanafu kasente kakali kanafu tomana tusobola okufuna abane batuyamba tuyamba ko ku mami kunumba twamuyamba ko obuli awo ni kasula wanenzikiza bali ko obulemu nga family bona ayi wanenzikize ba waino ate bali eno mu nsiko so tomana ikintu sobola okuvuera kida kyabakola ki kyabatisa ate temufuna kutisibwa eno nadala obwire nzolonjera mba nenjiriro babijebe kuba kuluya mba amaze okungira nafulume noneki so kubyale bona ngo bonendikize tegema tobona seta yoko so oya eliye byale bindi bawe nawo eliye byale bindi byojja kwa ngeba yabalu mukobwire nekyalo kye mukirungi tuzira kudenga tegula bwira ikuzira abakuba amabale ngari kubagulirako baguno maka gwa kusatuka endigano anje bamudwaide yanti satisa nkali okay so muti ono mwana I suppose kuba muna salon wa myaka mekoro myaka ena abati yatandika nasali ene batandika ku myaka emeka abasoma kubo kubona ola amusingo aliga afirewo eri yabaira amusingo obukulwayo baja yasoma ono yobona ono asingo ono wakayero oyo obukulu ono ayo leta olaja alako nto naligansi buzibo buligano bwanu mbagano muntu oire ayimba kanegerivuako ndikweniga baba ni mama ndikweniga omwana oyo mukulu omulingiri omwana oyo mukulu oyambule gale yena ayambule mukulu kale nsaba mutakoga alaikirize abagabirire bamusikira obatongera kuwereka amabati gabana ni naizo mu mwana oyo mazage namulaza nakasage nakasikira gene ganoti omwana ono mukulu okuba naye munumba omwo atanzirage namutwala nawe ndi abantu yaja kameko omuntu atumwana we yakoza kai twepanga omwo nanga nisano lya amani kaire wange kyakoze ndi nisano lya ndawulo kale kirungi uliwe ukusomeyo tuda tofuna mbuzibu okufuna bino nebyekiwala okuvaala nerebyo era obuzibu nabo bawo tutyokolesa ki ngeno mu kyalo oba akasente mbona nakemere kalema
Nera mbaawo bube. Kika ekiseera ekyo kituuka olekera kusoma, olekera okujja ku isomero w'abawaka? Okusoma n'atyama. Bababa b'abaana bano ezaba bakuweerezaako ku buyambi bwa boona? Kisewole muzeeyi oyo muzeeyi yaningangayo nga wofumbye nana nga akabati mundire kwemamba mule kumpa badimerere mukaire ya wako ise wono amakabati baguyisisa gale omwenge agagulira owole yafwa ono mulekwa ono muta ano ino omwenge ono muni wa mwenge owole mukaire kati omulenzi olwo uli wena yano kito kire kindi yena ise yafwa akaine bazana bana bona ndinapo wano oyo mulekwa olwo omulenzi owundi mulekwa abula omugalo olwo owundi yali wano nono ne baba bwatya noyo omutamivu amukwati abayisisa omwenge guligala akuwolera kaina kusiza abana bange netyamiragana ndolo omuntu omutamivu omuga abana nga watomera ino ndese ole yafwa era no olwo manga kumtu anakulira baba aye bankobera ati yafwa aliyo kali kutwala okali omulenzi olwo omuto kasooka baba wafa akapita wibanga ki yakaduzi kwisita tojanga nado soze lendazo okuje ndikwedagirako nakeza sente dakulya nti ndikuja kulira ki tomutwala mu kika kye eri yani gwemba ntwalire mwana mukosefu ayenda mama we eziraenda mwana mukosefu ndaenda omuntu yanatuma kujo yayembuzi jo kole kino jo limekwa jamadi aye muntu okutama buti amago oti atenge ikensuga ezira musobola ayenda muzaire we ango omwana oyo mukulu ayise yafwa atunze embwe itemo yatunde itaka mwana jo kuva najayo ku bamalaga ngabiro gati agundi ne yagula uti noyo kale mwana oyo kubulangeri nzage mfana omuntu amugema kuyo amwetwalira oyo amutwalewa bana kwebo tatunda mwana kwebo bwagano mune batakulya mu sente mwenda mami bamuwa mwaka kago ikiza yakuwayo be wame ono ngo likwenda je bamutwalega akumukuma ndaro ebe yeliyo kwa emilimo ebeera kweyo utumilimo kijosobola okukola kuba nze okutunda obutonde nsobola tunda iduka otasoma be eriyo ebintu ebibanga bitotono biti anga byakutunda butonde enda kugaba sente damugaiga be tusobola kale ibona yotolo butiwe oja kukuliyo kubona ku babawo Jendi nzetidini yali. Mami takukoberanga. Zetankobera. Mami okweka abana baba wewe yali. Ayi tategerekeka. Aye ngokuba yali. Tuje nakuwa kumikisa. Mami wanji? Ejo kunwa. Jaba jamuge. Ayo mata mivuga sabu jakate nanwe da yero nja kwena na atulaga ni byalogoza aba ni byalogoza. Aja kukweka empe odamufu wako obuibuka. Erabutinze wana wendi. Nzitadala wa baba era nza kumuganda wange. Wasalibwa wenka. Mulala. Era abechi kababa maraba aminga. Abinga iwe? Nga bakubinga lwachi. Wewe zira balema. Ezira. Wewe nko wajayo. Akati sebo. Wantosanirawo. Ati amana japinga akutegeera no. Oya afuire. Utebagana ono bwe chicho. Mami wena wena waliyo nga babingo naye kati nga bamubinga mu kyo wewe na mtaku wa boda ya mutwala bate mebika ade byawo kabire yaja yate mebika yaga zindu kasambu kati
namutaako wa boda yamutwala yamala yona kubina njako bamwiza mama tibali kunendeere ngo baba yatonda itaka lyezira kawe tine yabunze kano era nzobona ngo lyageri bitaluti kwira alemando nigembisa yotija ngamule tija neto yo inaka kabuka kokujisimyawo alitiga sana kuzimba otoyi so buti omwana wafuna kizibu tomutwala mbo ogo balitola agotidi pagana eyo nzidani obuzibane wende mwena na olaku nzidani mwena kite olaku baba bya akuvala baba bya ulwala nze bya mwene Chikambwe nsobola okwerimira ayawo okulima nzira ali awo bw'atya amasoga embago yalima ayawo okulima tuzira nokusaba kwegema etawuni era yabayonize genja leero bwido nukubawo nonole nti mujeyo kunze kanti ameko waka tujye tutimane zido najire lero kwera tutyame gano bona obegesa baja basabiriza twafunya akasabuni pano zembaire kukoza bigoyogoyo ebyo ndame tuwezo bigoye ndajire nafuna akasabuni nayoza zembaire kukoza bigoye ebyo bere bivundu munumba mwana munakwali atya era mwana munakwakula weno idingo oli munako lwaki okoba oti oli munako era bwetima omukayanza no oyo toli munako eri yabali obubi okusinga iwe oli mulema oti totambula wewalula bwewule ayimpega leero muzibe nakoba otya oyo mwene akoba atya era okubanga muzibe nga aliko abantu be ndiyo kuba nti ali awo muzibe nga yaliko abantu baye ng'omwana ye mubona oyo katano nize baba we nize mama we anga zena wano wendi bali kunkuuma bukumetiri mu itaka lyange nimwe leo ningatabuka nako bati aya numba gitolewo Chikambwe mami Chikambwe so bona abana bano mumbera yoli mu oli kubakuza wenka nga baza kuba baba baibwe bichi byobakoba ngo omuzaire omukazi nga muri kuwa yakuko kumbere ne mubitamu nzira obo okubala kwantu bakinze nza kyembakoba ena abakoba ki nza kyenza kubakoba takuba uloza kuti tunalya ki tufunye ekyokulya nga tubaawo ama kali mami tubabwaineku tubandizona kulungi tubawere kwa kabanda kako omunaba mukoye banda musobola kulya kuku akatiere ompaiso gugo tulese nkoye kunaka senta akana kugemerera gano uniform yino gifunye kaiza kindi kyetyo katukoba ife tujire owulire so baso ni banyabo bitie bijire wa mami waife Asia tumuletere ebintu be ompaliso gugo era ndowoza nti kuno lero ino gusulako ndikuja kusibula kusana ruvwera so kile cyo bero swanko kikutufubuti tidi olino kukigabana buti kile kiwa abana gusa kumbali kile kikutufuba bero sulamako njaba bana ukobye buli kulwana kuziba njana mbale kaya buli kulwana kuziba butubulangi tiyo linayo akali woku masoka gozira nebo nakasoka bono obwo 5 obwo 5 ndikuna Chikambwe bambi tujja kusikana bakali kusubscribe please go ahead and subscribe, like and share our videos. Sangala sangala namgani yena sangala negano to sangale nabagani bona msanuke sangala sangala namgani yena sangala sangala nabagani bona sangala sangala namgani yena sangala negano sangala nabagani bona sangala sangala namgani yena sangala mamo yo sangala namgani yena sangala